Kalau menurut saya, mengenai budaya, jangan sampai anak cucu kita kagak ngerti. Cocok gua sama lu. Makanya kalau kita nggak contohin dulu, bagaimana anak cucu kita pada ngerti? Makanya kita kudu bikin. Gue sependapat sama lu. Mengenai budaya, lenong, topeng, palang pintu, secepatnya kita kerjain. Menurut lu? Kalau dari omongan abang bertiga, saya setuju. Kapan abang mau mulai, saya siap. Gua baru inget tolongan gua. Gua kan punya kawan namanya si Awi. Dia kenal banget budaya. Dia banyak banget temen orang-orang budaya. Ada yang namanya lenong dia paham. Yang namanya topeng sudahan. Apalagi namanya palang pintu. Dia kenal banget dah pokoknya. Gua mau ke sono. Bab ngapa gua mau ke sono? Gua ngeri anak cucu gua nggak kenal yang namanya budaya gua sendiri. Lu bayangin. Kalau ampe cucu gua, ponakan gua, cicit-cicit gua sama ponakan yang lainnya dah. Orang-orang kita nggak kenal budaya sendiri. Mau jadi apa ntar akhirnya? Astagfirullahaladzim. Heh, gua nggak banyak ngomong banyak-banyak sama lu ya. Mendingan gua jalan aja. Gua mau ke rumah si Awi. Taina, gua mau ke rumah si Awi. Di mana, Bang? Nyelengin. Ya. Ah, tuh orang nyelengin sih di sini. Lagi makan apa nih orang? Ih. Bau banget lagi dah. Ah, nyari sih lu nyelengin kebun. Dasar lu. Nih, burung yang biasa gue pakai lomba. Sekarang gue urusin dulu lo, biar jago di gantangan. Ayo mandi, mandi. Burung apaan, Bang? Burung hantu. Lah mana burungnya? Ya namanya juga burung hantu, agak kelihatan. Bagaimana sih lu? Berapa duit ini? Kemarin ditawar 2 juta, gua kagak lepas. Seperempat dah. Lu kata gula seperempat. Ntar kalau udah bosen, jangan kasih orang ya, kasih saya. Tuh bocah gila kali ya. Udah ketahuan kagak ada burungnya, dia mau minta. Hah? Lu yang gila. Ya orang kagak ada burungnya lu pandiin. Gila lu ya, orang kagak ada air juga. Waduh, waduh. Ini gara-gara main burung mulu nih. Bisa gila bener gua. Aduh. Waduh, bisa gila bener gua gara-gara burung. Assalamualaikum. Salam. Bagus lagi di rumah, we. Gak kemana-mana gua. Apa kabar lu? Ae, gua mau kongko sama lu. Kongko? Ya. Rumah gua dah kongko, Mak. Kopi ya? Kopi ya? Ngopi yuk ah. Oh, maksudnya ngopi yuk ah. Iya. Kalau gitu mah depan rumah gua aja dah. Iya. Ayo. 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 Yuk. Nah, kira ada kabar apa nih lu? Ini begini, Wi. Lu kan banyak kawan lu di dinas kebudayaan. Iya. Sama satu lagi kantor apa yang sama dah urusannya? Pariwisata. Nah, itu dia gua lupa. Ya, gimana kalau lenong kita dia ojok-ojokin ke dia? Bukannya diojok-ojokin, emang udah disuruh main. Suruh main sih lu kagak mau. Bukannya kagak mau, sekarang kan lagi corona, kagak boleh. Jadi ntar kalau corona udah selesai, baru kita Jadi dapat kalau jatah. udah urusan ini corona sampai ledong aja kagak boleh main. Kagak boleh. Lenong mulu lu urusin. Sok budaya lu. Duit cari duit. Apa sih, Bang? Biasa, urusan keluarga. Nih, sekarang begini aja dah. Si Ilham kan lagi mau hajatan. Dia nyuruh palang pintu. Udah kita kerjain. Udah ke sono kita minta panjer aja dah. Ayo. Lah, masih Agus. Bos. Bos. Nih. Lagi di sini, Bang. Ya. Ngopi tak ngopi? Lara kopi kok malah ember sih. Semua. Ini con. Buruan. Nya lu. Gua mau ngambil panjer dulu ya. Buruan. Iya, ada apa sih, Bang? Ayo. Hah? Udah Ini mau kemana ini? Udah, ntar Mau ada kemana? Ada urusan sama Awi ntar. Tenang aja. Ah, nyari sih lu. Nyalangin ke bawah. Maju lagi harus barang. Apa nikmatin, nikmatin. Nikmatin. Itunya rame banget. Itunya.